2024 ел Бөтә дөнья башкортлары курултай тарафынан яшьтәр елы дип игълан ителде. Башкорт яшьтәрен туплау, уларда республиканың халкыбызның социаль-икътисади, иҗтимагый сәяси тормышына әүзем ялеп итү буенча нинди саралар үткәрелә? Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Илнур Рамазанов. Судьябыз кунагы Бөтә дөнья башкортлары курултайының яшьтәр эшләре, ирекмәнлек һәм спортты үстерү буенча баш белгесе Ләйсән Рабаданова. Ләйсән Фаритовна, һаумыгыз. Хәерле көн. Яшьтәр елына нинди пландар төзелгән һәм улар ничек тормышка ашырыла? Быел Бөтә дөнья башкортлары курултайының яшьтәр елы дип игълан ителде. Елды матур итеп асып ебәрдек тә һәм үзебезнең методик тәкъдимнәрне районнарга, регионнарга ибәрдек. Был методик тәкъдимнәрдә безнең пландар каралган инде. Үсмер балалар ничек эшләргә, яшьтәр менән нинди саралар үткәргә мөмкин инде һәм шуны әйтеп үтәһем килә. Бик күп районнар әүдем катнашты. Һәм менә регионнарда әүдем катнашты. Шундай иң киң сараларда әйтеп үтәһем килә. Мәсетле районында безнең яшьтәр елына арналган һәм безнең милли батырыбыз Салават Юлаевның юбилейына арнап курслары үтте бит инде. Кыйгы районында безнең авыл кызы конкурсына Бөтә дөнья башкортлар курултайы берлегендә үтте. Һәм безнең Өфө яшьтәрендә без ситтә калдырманык. Әбиел яшьтәре берлеге менән яралыш үткәрдек. Монда безнең эшләп йөргән яшьтәр 35 яшькә тиклем 11 команда катнашты. Һәм безнең бит инде республикала елына 2 тапкыр милли кием көне узгарыла. Без апрель айында шундай зур модный показ әйтәм икән, дизайнерларман, стилистларман шундай теге сагыл модный показ булды инде арт квадратта. Димәк, яшьтәр елын асу тантанаһын һез башлагыз, унда пландарды кабул иттегез һәм ул пландар буенча һез әлеге мәлдә эшләп барагыз. Ел бетүгә беренче калса ла, менә бүген безнең Тәтешле районында яшьтәр форумы әүдем китеп бара инде. Стәрлетамак калаһын аерып үткәм килә, чөнки менә Рух мәйданында үтте, онда кесе курултайда үткәрдек. Һәм менә 7 октябрьдә республика көненә арналган, онда бит инде уку йортлары күп. Яшьтәрне туплап, зур сара үтәргә тора инде. Ошо Рух мәйданы дип исемләнгән комплексы саралар һезнең төрле муниципалитетларда узгарылды бит инде. Һәм кайда улар үтте? Яшьтәр үз идеяларын белдердеме? Әйе, безнең бит инде менә Бөтә дөнья башкортлар курултайы ел һайын ниндидер ел игълан итеп, шул елга арнап без комплекслы сара эшләйбез бит инде. Без үзебезнең республиканы 8 зонага бүлеп, Краснокама районынан башлап киттек. Безнең бу Рух мәйданына квиз уен башкорт телефондан үстерү белән берлектә каралган бит инде. Бу квиз уенда Илнур һәүдәге алып барысы булдык. Бик кызыклы һораулар, Башкортстан мәдәнияте турында бит инде ул яшьтәр әүдем катнашып килә һәм икенче инде ул безнең стратегик сессия, онда безнең 4 тема каралган инде. Спорт, мәдәният, тел һәм эшкуарлык. Безнең менән сыкты шундай шәп модераторлар, мәдәният буенча безнең Башкортстанның аткадан артисты Зилия Бәхтиева алып барды. Спортта итендә безнең теге киң билдәле йөгерүче башкорт Захир Аминев ул алып барды. Телдә үзебезнең Юлдаш Мөхәммәтович Юсупов алып барды инде. Эшкуарлыкка килгәндә Альмира Кулдовлетова апай инде бик әүдем катнашты. Яшьтәр бөтә ердә әүдем куш куллап каршы алдылар һәм менә үзләренең теләкләрен без язып бардык инде. Алла бирһә, менә безнең финал уенга бит инде 8 команда киләсәк һәм онда инде менә квиз уены буенча кубокка ярышсак һәм стратегия буенча безнең резолюция каралсак инде төп уже. Ошо стратегик сессияла яшьтәр үзләренең проектларын тәкъдим итә бит инде һәм улар тормышка ашырлык идеялармы? Әйе, әлбәттә, хәзер бит инде яшьтәр безнең заманнан бергә атлай. Мөмкинлекләр күп яшьтәргә. Безнең итәкчелек тә поддерживает инде. Шуның өчен гранттар бар. Шуның өчен без менә улардан идеялар гына карап алып утырдык та, иң-иңдәрен язып алып кайттык үзебезгә һәм безнең шундай теге алгы карашлы яшьтәрбез бар шөкер.
Ошо рух майданында һеҙҙең квиздан һәм стратегик сессиянан башка үҙҙәренең музыкаль сығыштарын күрһәтәләр. Улар берәй-нисек баһаланамы, улар берәйгә саҡырыламы? Беҙҙең бит инде Алла бирһә, 6-нсы съезд буласаҡ Бөтәдөнья башҡорттар ҡоролтайында. Беҙ иң яҡшы номерҙарҙы ҡарап, үҙебеҙгә шунда саҡырасаҡбыҙ. Квиз уйынына килгәндә, квиз тематикмы? Ниндәй темаға бәйле? Квиз уйыны килгәндә, беҙ Башҡортостан мәҙәниәте тураһында һорауҙар, беҙҙең Башҡортостандағы йырсылар, актерҙар, яҙыусылар тураһында һорауҙар булды инде. Бик ҡыҙыҡлы. Һәм йәштәр бүләкһеҙ ҡалмай. Әлбиттә. Бүләккә килгәндә улар... Бүләккә килгәндә, беҙ үҙебеҙҙең ырыу китаптарын бүләк итеп килдек инде. Мына беҙ яңыраҡ ҡына Ханты-Манси автономия округына ла барып ҡайттык бит инде. Унда беҙҙең 6-нсы съезға ҡаралта делегаттар һайлау буласаҡ тигәстәр инде. Һәм беҙҙең етәкселек, әйҙәгеҙ, йәштәргә лә рух майданына барып ҡайтығыҙ тигәс, беҙ барып ҡайттык. Һәм нимәһе ҡыуандыра, мына ырыуҙар китабын беҙ әҙерәк алып барғанбыҙ. Хатта номерҙы алып ҡалдылар. Беҙ үҙебеҙ беҙгә ебәрегеҙ, һатып алабыҙ да тип әйтәләр. Беҙ юҡ, былай да ебәрәбеҙ. Шуның өсөн мына ырыуҙар китабын йәштәр ҡуш-ҡуллап, үҙҙәренең тарихын белергә тырышалар, яратып ҡабул итәләр. Тамырҙарын белергә кирәк. Тамырҙарын. Бик һәйбәт. Башҡорт телен үҫтереү һәм популярлаштырыу буйынса йәштәр ниндәй тәҡдимдәр иткерәһегеҙ? Күберәк шундай проекттар булһын инде. Мәҙәниәт кенә түгел, мына икенсе темаларҙы ла алығыҙ. Сөнки теге йәштәргә мына аралашыу етмәй. Мына шундай проекттар булғанда, йәштәр дәртләнеп китә, рухланып китә. Сөнки квиз уйыны ваҡытында бит инде ул йәштәр менән тура аралашыу бит инде. Шуға йәштәр был квиз уйынын бик матур, йылы ҡаршы алдылар бөтә ерҙә лә. Мына райондар буйлап һеҙ йөрөйһегеҙ, квиз уйындарын үткәрәһегеҙ. Шул йәштәр араһынан һеҙ лидерҙарҙы һайлап алаһығыҙмы үҙегеҙгә киләсәккә? Әлбиттә, бына беҙ бит инде 8 районда йөрөнөк, 8 зонала йөрөнөк. Илнур күренә, мына лидер булған йәштәр сразу күренә, үҙебеҙгә беҙ ҡарап киләбеҙ инде. Һәм тағы ла шуны әйтер инем, мына беҙҙең айыҡ ауыл конкурсы бит инде Бөтәдөнья башҡорттар ҡоролтайы үткәрә. Һәм быйыл беҙгә Әбйәл районынан, Ҡаҙмаш ауылынан 7 егет килеп инде ҡоролтайға. Мына беҙҙең теләк бар шунда ҡатнашырға, нисек ҡатнашырға тип, үҙҙәренең ауылдарын 7 егет үҙҙәре инициатив төркөм булдырып инде. Мына айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашырға теләк белдереп, район кимәленә үттеләр. Хәҙер улар республика кимәлендә ҡатнашасаҡтар. Һәм мына беҙҙең йәштәр йылы сиктәрендә бергәләп беҙ ул егеттәр менән Ҡымыҙ пати тигән матур сара үткәрҙек. Мында беҙ айыҡ дискотека булды. Ҡымыҙҙың ниндәй төрҙәре генә булманы. Һәм мастер-класс булды йыуаса эшләү буйынса, әбйәлдәрҙә йыуаса тип атала инде. Һәм унда йәштәргә лә төрлө саралар ҡаралған инде. Бәйге, уҡтан атыу һәм төрлө саралар шулай матур үтте инде сара. Бик һәйбәт йәштәр үҙҙәре инициативаны белдереп, улайтып проекттарға ҡушылғас. Һәм әйткегә килә, йәштәр гранттарҙа ҡатнашамы ҡоролтай аша? Быға тиклем бик күп Арғымаҡ, Зилә Бәхтиева, Ете медиа гранттар алып, күп проекттар эшләнеләр бит инде. Һәм хәҙерге ваҡытта ла йәштәр бит инде үҙҙәре туранан хәҙер ҡатнашалар. Шулай да әйтеп үтәһем килә йәштәргә. Мөмкинселек бар, әгәр теләгеҙ булһа, беҙгә килегеҙ. Беҙҙең аша гранттар НКО аша инде алырға мөмкин инде. Тағын ниндәй региондарҙа йәштәр әүҙем эшләй? Мин әйтеп үтеренем, Мәскәүҙә беҙҙең актив йәштәр эшләй, Силәбе өлкәһендә, Пермь йәштәре. Аллаға шөкөр, хәҙер мына беҙҙең бөтә ерҙә лә ҡоролтай рәйестәре бар бит инде. Хәҙер уларҙың эргәһендә беҙ йәштәр бүлеге эшләнек инде. Шуның өсөн бөтә ерҙә лә йәштәр әүҙем ҡатнашып килә инде. Һәм шулай уҡ беҙҙең мына быйыл бит инде Бөтәдөнья башҡорттары ҡоролтайының 6-нсы съезы буласаҡ бит инде. Беҙҙең положениела ҡарағанда ла 30% делегаттар араһында йәштәр булырға тейеш инде. Һәм беҙгә Ҡурган, Силәбе, Оренбург өлкәһенән йәштәр киләсәк инде мына 6-нсы съезға. Һәм шулай уҡ ҡаралған Казахстандан һәм Үзбекистандан йәштәр буласаҡ. Улар, мына әйтеп китте, региондарда Үзбәкстан, Ҡаҙағстан, урындарҙа ниндәй эштәр башҡара? Беҙҙең бит инде етәкселек гел
актив аралашып тора. Улар унда башкорт көндәре лә үтә. Улар шул байрамдарда катнашып тора. Милли кием көнеме, флешмоб, Һабантуйдар актив катнашып торалар. Һабантуйдар әйткәндә икенче республикаларда гөрләү үтә. Үдем ягелек Үзбәкстанда булганда безнең башкортлар гөрләтеп Ташкент калаһында Һабантуй үткәрү тора иде. Һәм дә инде әйткем килә, яшьтәр ошо съездга барырга килә бит. Улар үзләренең идеяларын унда тәкъдим итә аласакмы? Безнең унда Бөтендөнья башкортлар курултай алдыннан безнең стратегик сессия булды бит инде. Шунда унда тәкъдим булган яшьтәр курултайын булдыру. Шуның өчен яшьтәр өчен айрым секция буласак, матур итеп үткәрбез дип ышанам. Спортты өстерү буенча һезнең якта нинди сырлар үткәрелде? Быел безнең Бөтендөнья башкортлар курултайы берлеге менән Белорет районында курултай инде. Заурали буенча курултай фест дигән спорт зур гына сарахны үткәрде инде. Монда безнең Зауралига караган райондар килде. Монда бәйге булды һәм ГТО нормативтарын үтәү булды инде. Шундай бик зур мәртәбәле сара үтте. Шулай ук яшьтәр йыйынын һез Без ел һайын яшьтәр йыйынында үзебезнең сит региондарда яшәгән яшьләрдә ябыз, бик актив катнашып киләләр региондар. Шул йыйынга инде киләләр. Ләйсән Фәрдхәзә, зур рәхмәт сезгә әңгәмә өчен. Бөтендөнья башкортлары курултайының яшьтәр эшләре, ирекмәнлек һәм спортты үстерү буенча баш белгесе Ләйсән Рабаданова менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт. Сау булыгыз.